Wow, lihat teman-teman. Di sini ada bis sekolah, teman-teman. Mantap, kita masukkan ke sini, teman-teman. Wih, lihat teman-teman, di sini ada truk molen, teman-teman. Round and round, works till the job's done. He goes round and round and round and round. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil sampah, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada pesawat terbang, teman-teman. Pesawat Garuda Indonesia, teman-teman. Kita masukkan lagi, teman-teman. Wow, lihat di sini ada bis Tayo. Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Kita masukkan lagi, teman-teman. Wih, lihat, ini ada mobil polisi, teman-teman. Kita masukkan lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada helikopter, teman-teman. Masukkan lagi. Wow, lihat di sini ada mobil tangki, teman-teman. Besar sekali, teman-teman. Wah, lihat teman-teman, di sini ada tank baja untuk perang. Wih, lihat teman-teman, ini keren sekali, teman-teman. Ini ada silinder, teman-teman. Wow, lihat di sini ada truk molen. Truk molen besar sekali ya. Wow, lihat di sini ada mobil polisi, teman-teman. Warnanya merah, teman-teman. Kita masukkan lagi, teman-teman. Wow, lihat, ini yang terakhir ada untuk mencapit batu, teman-teman. Eskavator untuk mencapit batu, warnanya hijau, teman-teman. Wow, ini mantap sekali, teman-teman. Mantul, teman-teman. Kita masukkan, teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya, teman-teman.